La segunda temporada del anime Tondemo Skill de Isekai Ourou Messi se estrenará en octubre de este año. Confirmado. La segunda temporada llega en octubre. El anime Campfire Cooking in Another World with My Absurd Skill, Tondemo Skill de Isekai Ourou Messi, ha anunciado oficialmente su segunda temporada, que se estrenará en octubre de 2025 en Televisión Tokio y canales afiliados. El estudio MAPPA continúa a cargo de la producción, prometiendo mantener la calidad que caracterizó a la primera entrega. Hasta aquí el video. Como siempre, agradecerles si llegaron hasta el final. Recuerda suscribirte para que no te pierdas de nuevas noticias del mundo del manga y anime todos los días. So why is it so hard to let you go?